Pas GwynDyFyd ydy rhoi cyfle I pobl ifanc gyfarfod yn wythnosol I fynd ati hel syniadau I greu theatr I hunan I ddweud y gwir. Be di ydy, mae Fran Wen efo cynhyrchiad Gwyn yn teithio mis Mawrth Ebrill ymlaen, a wedyn, dyn ni wedi penderfynu gael prosiect I gyd fynd ar cynhyrchiad sef GwynDyFyd. A wedyn, be di o'n ei hanfod ydy, dyn ni wedi cychwyn efo'r themau lliw fel Spartan. So mae pobl ifanc yn cael y cyfle I fynd ati drafod lliw, syniadau lliw, a be di'r potensial ni fynd ati greu rhywbeth theatrig ar lwyfan o galyniad I hyn. So wedyn, o wythnos I wythnos, dyn ni wedi bod yn hel syniadau, creu golygfeidd, o scratch yn dyfeisio, ac yn cael hwyl I ddweud I gwir I weld to, pa mor gyffroes dyn ni'n gallu creu rhywbeth. Wel, mae yna gyfysgfa o bethau I wneud I ddweud y gwir, oherwydd dyn ni isio pawb sydd efo unrhyw diddordeb o fewn theatr I gymryd rhan. So felly, gyda ni criw o sgwenwyr ar y funud yn mynd ati ddatblygu syniadau, a wedyn maen nhw o dan arweiniad Aled Jones-Williams efo hwn. A wedyn mae gweneiddio'r efo ni o ran ochr cynllunio yn dod I fewn I helpu ni efo syniadau datblygu yn ddelweddol. A wedyn yn y perfformio mae fi a Martin Thomas yn mynd yn wrthi yn neud sesiynau dyfeisio. A wedyn y gobaith I gario hwn ymlaen nhw'n ar ôl yn adolyg ydy, da ni chwilio am pobl ifanc wan sef y ddordeb yn ochr technoleg sef sain o galeo. A bydd Aled Ifan yn mynd ati y fforddi criw yn y faes yna. A wedyn Malon Wilkinson fatha yn mynd ati I ddatblygu machnatwyr I allu hyrwyddo'r perfformiad yn y diwedd.